Sisimiut Timersortarfianiit aallakaatitsinitsinni maanna piareerpugut. Unammisut malinnaaffigilikkagut kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut. Aalajangiisorujussuusinnaasut malinnaaffigilerpagut. Tassaasut SAK Sisimiuninngaanniit. Unammissavaat Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Nuannerpaamik taamatut aningassalaariarlutik nersuarsiorfiusumik unammisussat iseriartortinneqartarmata. Dommerit. Uani unamminermi dommeriussapput Erni Johansen, Jeff Henrik Eskerud Riegelselu. Ualiniittortik Adrian Sandgren, siuttoralugu aajuku iseriartorput Nagdlunguarmiut. Arsartussat tassa ilisaritinneqassapput. SAK-p arsartui arlallit inuusukaajummata unalu unammineq aalajangiisorujussuulluni kikkut finalimut angussinnaanissaannut. Takussavarput pissanganeq SAK-p atoqqaassaneraa malunnarami unamminermi uuma siuliani malinnaaffigisatsinni SAK-rmiut aallartilluanngillat arnat. Nagdlunguaq aallartilluarnerulluni piffissaq periarfissaq takkutivinnissaa utaqqilluaqattaarlugu. Taava Nagdlunguaq uani misilittagartulluartunik aamma ataasiaratik nunatsinni pissartanngorniunnermi finalimut anguteqataasarnikunik arsartoqarput. Soorunami inuusulluinnartunik aamma arsartoqarput, kisianni una misilittagartussuseq unamminerup taama pingaaruteqartigisoq pilernerani takussavarput malunniukkumaarnersoq aamma malunniutinngitsuuissinnaavoq soorunami. Pingaaruteqarpoq uani ilimagaara sakkortuumik unamminissamik taama misilittagaqalaarsimanissaq uani SAK-rmiut soorlu oqartutit inuusulluarpassuupput. Taakku aamma naak allaanerulaaraluartut inuusulluaqqani aamma ilungersorlutik unammisaqattaalaareernikuupput, kisianni inersimasuni allaanerujussuusarami. Tassa ukiorpassuanngortuni SAK arnani angutinilu uiminnanniunnermi peqataasinnaanissamut allaammi finalimut angussinnaanissamut periarfissaq pigalugu ukioq manna inissisimanerat alutornarpoq ukiorpassuarni SAK taamatut inissisimanikuunngitsoq, asulu timersoqatigiiffiup ukiunik 75-inngortorsiornera eqqorluaqalugu. Suu. Aammaappoq. Aajuku uani unamminermi aqutsisuusussat. Imminnut nilliiffigalutik sukasareeriarpata unammineq aallartissinnaanngussaaq, ippassaq Ilannguaq Stock Johansen ajunngivissumik arsarpoq. Taamatuttaarlu Savalimmiormiortaat Christoffer Bjørklund, nummer 18-imik kiatilik. SAK-rmiut arsartuisa atii takoriarutsigit amigaataannarpoq Inuuteq-Dahl Silassen. Ullumikkut anisimasuuvoq, arlaannik naluara tusanngilara ajoquteqarnersoq. Nagdlunguup arsartui taakkunani Noah Rosbach Duus SAK-p eqqartorsimassajunnarsivaa. Ippassaani unamminermi ataatsimi 16-eraarnikuuvoq. Tassa 16-iinnarnillu ukioqarluni. Suu. Målimiittuat aamma inuusulluinnarpoq Adrian Sandgren. Maanna Nyborgimi najugaqartoq. Aamma assammik arsarnermi siuarsaaneq Fynimi annertoorujussuugami. Taamaattumik siuarsarnissamut periarfissagissaarput Noah Rosbach Duse aamma Adrian Sandgreen. Nunanut allanut unammisartoqarnermi isumallugu taaleriartornermi taakku assut takulluarnarput. Taakku SAK-miut arsartui uani unamminermi qaqortunik kiateqassamaartut. SAK-miut aamma. Sisimiut timersortarfiat nipiliorfiulaagissarniarunarpoq. Naligeeriarpata imaluunniit arlaatigut unammilluarlutik ingerlariarpata nipitoorujussuussapput allaanavianngilaq. SAK aallarteqqaassaaq takanna Suluk Efraimsen. Dommeri sikkarnissaa utaqqivaa. Unamminerup qanoq sakkortutigisumik ingerlasinnaaneranut assersuinermi killigitinneqartussaq dommerit killigititassaat aamma pissanganassaaq takussallugu. Christopher Bjørklund uani unamminermi siulliulluni isertitsivoq. SAK måliani isersimaqqaartinneqarpoq. Angutitsiaq Berthelsen. Timi atorneqangaatsiarniarunarpoq uani unamminermi. Siusinnerusukkut eqqartortarparput Milan qanoq nukittutigisoq, uani nukiungaatsiartariaqassapput. Uningatinniarunikku. Paul Bornhus alloqarpallaarsimasoq. Dommeri naliliivoq. Titarnerup killingani Suluk Efraimsen aamma Milan Olsen unammingaatsialereerput. Tassa aarleqqutigisinnaasaq ilagaat immaqa Suluk misilittagakinnerusutut Milanimut ilungersungaatsiarnissaa. Strafferlutik isertitseriartariaqassapput, titarneq qaangerlugu Patrick Larsen assersorneqarami. Kina straffertuussava, takanna Noah Rosbach Duus piareersarpoq. Unamminermi iserteriakkani siulleq iluatsippaa. Ukiut ingerlaneranni aamma alutornaqqinnaanik Nagdlunguarmiut unammersuariaqateqartarnikuupput. Argentinamiortaqarnikuupput, aamma Spaniamiortaqarnikuupput. Knud Fleischer, taakani suatungerpiaaniitinneqarpoq. Kvernaav killinganiit Suluk Efraimsen isertitsivoq. Aamma assut tunilluarneqarami. Kiil takoriartigu. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Paul Bornhus. Aajuna. Tuiluatigut ilanngullugu tiguami nusaqqagamiuk. Patrick Larsen. Sorittaallaqqipparami iluatsingeqqalaarpaali. Assut sanimut nikeriapiluillaqqittarpoq Patrick Larsen. Tassa ippassaq eqqaallatsigaarput Patrick sukkasoorujussuarmik ingerlareerluni arsaq tigugaangamiuk unititassaaneq ajorami. Soorlu aamma taanna atorluarniarai. Inummit una aqqutissiorfiginiarpaat. Kaak. Noah Rosbach Friis. Alloruttaalluartorujussuuvoq, qanngutitsiaq aamma aallartilluarpoq. Noah Rosbach Friis takanna ulluartorujussuuvoq. Tassa kiak suliluni muminngitsoq nunateq allarterneqaqattaarnialerunarpoq. Mianersoqqussummik tunisippoq nummer 13. Nagdlunguarmiut Niels Peter Johnsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Paul Bornhus isertitsivoq, uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Iluatsingajavikkaluarpaa Patrick Larsenip. Minutsit arfineq-marluk ingerlareerput, muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Suluk Efraimsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aammalu titarnerup killingani Milan Olsenimit unammillerneqartorujussuulluni. Tassani aajuna qaangilereeraanni tigummigamiuk. Otto Fleischer isertitsivoq. Sungiusaasuusunut Ilungersunarunarpoq tusaaneqarsinnaanissaq arsartuninngaanniit. Suu. Timersortarfik nipiliorfiusorujussuugami. Assarsuaq, Amatitsiaq, Berthelsen. Aallartilluarpoq, nalinginnerusimasinnaagaluarpoq taama aallartilluartigisuunngippat. Paul Bornhus isertitsivoq. Takunngitsoorpara sunersoq. Aap. Aajuna. Aap. Qungasiatigut attoramiuk. Dommerit oqaloqatigiipput qanoq kinguneqartitsissutigineqassanersoq. Aappaluttuusinnaavoq aamma kaasarfinik kaareerpaa. Christoffer Bjørklund, SAK-p arsartuinnaq pingaaruteqaqisoq. Minutsit qulingiluanngunngitsulluunniit. Unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartinneqarpoq. Tassa aarleqqutaasinnaasut ilagisaat misilittagaqarluartuuneq uani apeqqutaasorujussuussagami. SAK-kormiut akisussaaffimmi tigusariaqassapput arsartuisa ilaat. Assersuinermi aamma suliaq annertoorujussuaq Christoffer Bjørklundip naammassisaramiuk. Tassani qeqqata tungaani assersuinermi qanoq kinguneqartitsisoqassanersoq takussavarput. Suluk Efraimsenikkut Gert Johansenilu imaannaanngitsumik suliassaqarput taakani. Paul Bornhus aamma Suluup sanilerivaa inuusukaannginnaallutik. Suluk nukkiortorujussuuvoq. Assorsuaq nukkiorpoq inuusuup. Aap. Unamminerup naammassiartornerani taamatut nukkiorneq nalunaqanngitsuussap tupinnassaaq. Suu. Tassa Angutitsiap assersuaraluaraa Leo Jørgensen isertitsivoq. Aamma Niels Peter Johnsen maanna isersimaqqilarpoq assersuinermiunerusoq Nagdlunguup atorniannguatsiarpaa. Nagdlunguup aamma sungiusaasui sukasaasorujussuupput ilaminnut soorunami aallartinnerlulaarneq malugisimassavaat. Ippassaq arsaqataanngitsoq ullumikkut SAK-kormiunit arsaqataavoq CC Carl Christian Johansen. Titarnerup killinganut Milan Olsen tunilluarpaa Noah Rosbach Dusep. Målit nikiassutaasut taamaasillutik marluinnanngorput. Målmand tusaalluaraluarpaa Paul Bornhusep. Målilli uniorlugit. SAK-kormiut måli arsartut nikingassutaasoq ataasiinnanngulernerluni. Angutitsiaq Berthelsen. Assorsuaq pingaarutilinnik assiilluaqattaarpoq. Nagdlunguup allaat siuaqqanissaanut periarfissat naammakkaluarput. Aamma aappoq. Massakkut qanoq Christoffer anisitaanerata kingorna aatsaat arfiniliulerput. Takusigit qanoq anigoriassanerat Archibald. Archibald Lennert uani unamminermi isertitaasiulleq. Tunngippa? Suu. Paul Bornhus nakkilinnguatsiarpoq. Arlalerineq takulaartigu. Aap. Siumut alloriaallalaarami. Suu. Anders Kortsen. Aamma dommeri arajutsinerani iluatsippa. Aamma oqaatigalugu nukkilisinnguatsiarunarpa. Tassa misilittagartoortatik Nagdlunguarmiut uani unamminermi isersimatilaavissorniarunarpaat. Noah Rosbach Duus aningallalaarpoq aamma piumasorujussuugami kisianni immaqa anersaartulaannguariarluni. Suu. Sutigut iluarsisinnaanerlugit isumaliutigilaariarlugu erinarserianngitsoq iseqqinneqassagunarsuuvoq. Patrick Clausen. Tassalumi aallareerluni arsaq isinneqqalaarpoq. Aanalu Archibald Lennert. Isertitsivoq. Una aamma takuninngitsoorparput sunersoq. Takanna Patrick Clausen anniarpoq. Dommerinut allaat tamarmik arajutsigunarpaat. Aap. Nakkutilliisoq oqaloqatigiartorpasippaa Jeff Henry Eskerud Riekelsip aajuna. Dommerit nakkutilliisuat. Iluara takusaqarsimanersoq. Aalajangiineq unammiffiup iluaniittuniippoq. Siunnersuisinnaavoq uataa tungaani nakkutilliiqataasuat. Aakakkua suli oqaloqatigiipput. Minutsini marlunni anisinneqarpoq SAK-mi arsartut ilaat. Miki Christiansen. Tamaviaarfiusorujussuugami una unammineq. Tassa sisamaannaassapput siulleq. Minutsi ataaseq sekundillu 18. Vitalius Lennert isertitsivoq. Minutsit 14-inngulereerikatapput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Sunioratiinnarput angalannguaq dommeri nappaalissaq. Pitsaaliussuineq taama qilalluinnarami isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni målit nikiassutaasut marluinnanngorput. Titarnerup killinganut Christoffer Bjørkvindip suluk tunilluaqattaaleruttoraa allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarmat arlaatigut tamanna qanoq taarseriarniassanerpaat. Nalaatsornikkut imminnut aporput. Aana malilerpaat siumut ingerlariartut. Aap. Skuespillernerarlugu. Aap. Niaqquminngaanniit tunumoorsinermini Niels Peter Johnsen aporamiuk. Aatu Lennert isertitsivoq. Aamma ingerlatiinnavik Vitalius Lennert. Aamma misilittagaqarluarami. Nallunnguup SAK-mut qanilliineqqanerani pingaarutilerujussuarnik tulleriinnik Vitalius Lennert isertitsivoq. SAK-miut massakkut tamakkerput. Miki Christiansen. Aakunga sinaanut iserpoq. Assammippaa aqqusaarnikuusani. Aap. Archibald. Akisussaaffimmi tigusiiaarunarpoq. Aap. Archibald uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Jackie Hansen persaarluajuppaa uani. Aqagu unamminerit nangippata tassa Nagdlunguaq Nuullu unammisussaapput. Angutini SAK arsartussaanngilaq, isiginnaartuulluni pissangaannartariaqarpoq. Joo. Inissinniunnermi sumi arsartussanngorumaarnerluni. Minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq Vitalius Lennert aamma taanna assortunngivippaa. Uperaareerlugu peqqissimiinnarunarpoq. Aana, takusinnaavarput. Valbonius takanna piareerpoq. Aap, taali. Anisilaareerlugu minutsini marlunni anisitaasoq. Aap. Nalunaaqutsilaarlugu. Piareerput. Adrian Sandgreen arsaq attoraluarpaa, iserporli. Paul Bornhusep uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Nagdlunguarlu arsartumik ataatsimik ikinnerugallarluni. Anders Kortsen alianaarluni timiminik salloqittaangajalluinnarpoq. Salloqittaariallaqqissuugamilumi. Noah Rosbach Duus isertitsivoq. Nukitaatsukkaqimmata sukkanerusumik taakkuusoq Deichmann alaatigut assersuisitsisoqarpoq. Uani siggajaangajappulluunniit. Suu. Unammillernagit tunioraanniaannalersoramik. Aap. Taamaalilluni tavalatsinngitsoorpat. Nallunnguarmi Sisimiut timersortarfiani issiaviusinnaasut tamarmik inoqannguatsiarput. Suu. Alianaak timersortarfik ulikkaavilluni isiginnaartoqartoq. Nallunnguarmiut arsartui tamakkeqqipput. Patrick Larsen isertitsivoq. Ungasitsi attoraluarpaa. Aap. Aqqutaa paasiartorpaat. Suu. Isertitseriarnerpaalussuit Angutitsiaq Berthelsenip asserluartareerai. Kingullertigut iluatsillattaanerulerpaat. Assa. Tunumut tunniunniartuusaariarlugu. Sassarterfigineqannginnami attorneqarpiaramilu taamaasilluni. Silloqittaalluarpoq Paul Bornhus, Milan Olsenikkut Suluki Efraimsenillu takanani titarnerup killingani imminnut unammiuarsinnarput. Eqqissisarneqallattaasarniarlutillu. Patrick Larsen aamma assorsuaq tamaviaarpoq. Tamarmimmi tamaviaarput suu. Assa. Vitalius Lennert. Nallunnguup isaatitsisortarivaa. Taamatuttaarlu Archibald Lennert. Tallimassaa isertitsisoq. SAK-mi isaatitsisortaavoq. Nallunnguarmiut målimiittuminut taarsiillutik misiliipput. Maannakkut isersimatinneqarpoq Malik Kuulaja. Noah Rosbach Duus isertitsivoq. Soorlu Archibald qasuersaarnissaminut noqqaassuteqarpoq. Aap. Aamma unamminerup naammassiartornerani iligiinni pisariaqartinneqartorujussuusussaagami. Aap, Archibald aniartorpoq. Taarserlugu isertinneqarpoq Qillaq Kleist. CC. CC. Paul Christian Johansen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Noah Rosbach Duus aamma Attuiarneqanngikkuni piniinnartussaagami. Suu. SAK-p eqqartugassaasi ilagissagunarsivaat muminnermi. Minutsit arfineq-marluinnaapput muminnissamut. Nuallu immaqa aamma ilikkapajaagunarpaa målmandi qanoq isertitsivigeriassallugu. Kingulliit sakkortuallaanngitsunnguamik iserteriaramik iluatsippai. Kisianni 16-iinnarnik ukioqartoq eqqarsaatigalugu. Sakkortoorujussuuvoq. Isertitseriartarnera. Aaqqillisinnaanera takusinnaarpoq aana. Puuttaarlu tunuani igana. Aap. Ajallugulu pivat. Soorunami isiginnaartuarma. Maalillik. Dommeriulluni aamma pissanganartorujussuussaaq. Suu. Tiguartinnaveersaarnissaq arsartunut ingattalaarlutik ilaat taqinnerit, uppinnerit pisaramikkit anisitsitseriavissortunik akeqqanut. Otto Fleischer isertitsivoq. Tunioraanneq kusanavimmik naammassivaat. 14-11. Minutsit tallimaannanngulleq. Isilluaqattaarneqarnermini angutitsiaq tigoqqaasorujussuuvoq. Team timeout SAK-mut. Aamma siuaqqaneq illersorusunnassagami muminnerup taama qanillitiginerani. Tusaalaartik. Sungiusaasoq qanoq oqaasissaqarnersoq. Tiguartinnaveersaassaagut. Aamma akiniaanaveersaassaagut. Akeqqagut taamaasiussapput. Bænkimi uanga suliassavara. Taava. Aap. Taanna kukkussutiga takoreerpara. Angreb eqqissisimakannernerusinnaavoq, ulapippallaaratta. Saassusserusuppallaaratta. Eqqissilaariarluta akeqqagut ulapissapput uagut. Taanna tempokkut tigumiaannassavarput ila. Ila iserami qusseqattaarluta. Taava. Forsvarimi Sisi aneqqittalissaaq. Maannakkut. Taava. Qillaanigallarpoq aartiiseqqilluni. Aap, sungiusaasuata eqqissisartorujussuugaat saassussineq aquttamik saassussisoqarnissaa tassa kissaatigivaa. Aamma dommerinut sammivallaarnaveersaarnissaat eqqaasitsissutigerpallappaa, tassami eqqarsartaatsikkut arsarnerup aqunnissaata taanna eqqarsaammioriinnaavinnissaa dommerip pinnagit Siiva oqarfigerpallappaa taannartaa nammineq isumagiumaarlugu. Suu. Christofferimik uggornassaaq sukataaqataarusukkaluarluni. Aap. Suli mumereernermi pisoqarsinnaaqaaq. Straffe, feltip iluani. Aamma Milanip akueriinnarpaa. Paul Bornhus strafferluni isertitseriartarnermi tamatigut maannamut isertitsisarpoq uani unamminermi. Malik Gulager maanna isersimasoq strafferluni isertitseriarfigisussanngorpaa. Paul Bornhus uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Minutsit sisamaannanngulerneranni målit nikingassutaasut sisamaapput. Adrian Sandgren maanna iserteqqinneqarpoq. Milan Olsen isertitsivoq. Patrick Clausen aamma arpalluni aallareerluni arsamik tunineqarami periarfissiuilluaqataavoq. Qanorlu arsartut kiagutsigaat Sisimiut timersortarfia kiattorujussuugami. Minutsit pingasut affarlu. Artipal Masiani. Isertitseriaraluarpoq. Suli qanilleqqiimisinnaallugit Nagdlunguarmiut periarfissarsiulerput. Uani Gert Johansen assut assiilluarpoq. Aportinni atorluarlugu tunumut pikkaluarpoq. Tunuarterniinnarani naaperiaramiuk. Suu. Assut nukittuuvoq Gerti. Ataasiakkaatut soorlu unammineq. Nagdlunguaq isertitsiniarsarisaqattaalersoq. Unammineq tamaviaarfiugaluaqisoq imatut puullaaqisutut isikkoqanngillat Nagdlunguup arsartui misilittagartugamik. Alloraappallaarami kisianni taama tigummineqarluni taamaammat op 3 meterimi papskui feltip iluani tunniukkamiuk. Op. Atorsinnaanngilaq. Anorertussarneqqaartussaagami. Suu. Una 3 meterertarfiup kipisaqattaartumik titarnerup silataaniittussaagamik strafferlutik isertitseriassapput. Milanilu Sulullu assut unammivipput. Noah Rosbach Duus strafferluni isertitseriassaaq. Mumilivinnermi målit nikingassutaasut marluinnanngulernerlutik. Angititsiaq. Assorsuaq arsarluarpoq. Angititsiaq. Allaammi siuaqqalaarsinnaanissamut Nagdlunguami periarfissat naammakkaluarput. Suu. Periarfissarujussuit Angutitsiaq Berthelsenip asserluaqattaaramiuk. Sioqqaasimanngitsuupput Nagdlunguaq. Archibald. Ingerlalluarluni pulagaluarpoq. Minutsit ataaseq sekundit 15 amigaataapput. Aatu Taaloonaat isertitsivoq. Qanilliisinnaagaluarneq illuani isertitsiffigineqarnerup kingorna ungasilliallalaarnermik kinguneqarpoq. Målit marluinnanngortissimasinnaagaluarlugit nikingassutaasut. Saneqquaniarnermini tassa arlaleriarlutik alloraarsaartarami taamaalilluni akornuserneqarnerat 3 meterinnguuttarluni aana. Aana Milan Olsen isertitsivoq. Milan Olsenip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Lotte Fleischer isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Lotte Fleischer minutsini marlunni anisinneqarpoq arsap aallartikkiartortarfiata eqqaatigoorami sukkasuumik saassussi aallartitseriarsinnaaneq akornuserlugu. Suu. Tassa taamaammat tammalertoqarpoq aqqusaaqqusaanngitsumik. Nagdlunguarmiullu unamminiarlugit, dommerillu unamminiarlugit. Aap. Tassalu uminnissarsioqqullugu arsarnissaanut piffissaliunneqartoq naammassivoq. SAK 17-eraarpoq. Nagdlunguarmiut 13-eraartut. Takanna dommerip Erni Johansenip Otto Fleischer nassuiaappaa uuma arpaffiata nalaa arsap aallarterialivinnerani pippat qanoq kinguneqarsinnaasoq. Joo. Aamma qujanartumik tamakku oqaloqatigiinnikkut aamma inissinniarneqartarmata. Muminnissaq sioqqullugu pisussaanikuugaluaq. Maannakkut aamma naammassineqartussaavoq imaluunniit unamminermi siuliani pisussaanikuugaluaq. Assammik Arsartartut Kattuffiat tunissuteqalaartussaavoq aamma oqaloqateqalaassaagut. Ja, Noah oqaloqateqalaarnerat inissaata tungaanut. Tassa isertitsisimasut taalaarsinnaavakka imatut assut isertissimanerit taanngikkaluarlugit. Archibald SAK-mi Paul Bornhusilu isertitsinerpaajusimapput. Illuatungaani Vitalius aamma Noah Rosbach. Tamarmik sisamaraarlutik isertitsisimapput. Massakkullu mikrofoni Noahmut nuupparput. Tanja Christiansen, KNR-imit apersorneqartussaagamik. Tanja, sumiiffimmi taava, aana, ila. Tanja Ainga. Christiansenigooq apersorneqassagami. Tassa 2001-imi nunarsuarmi pissartanngorniunnermi nunarput sinnerlugu unammeqataanikoq Linda Madsen. Arsaqataasoq taamani assammik arsartartut kattuffianniit tunissuteqarfigineqassaaq. Aajuna aamma timersortarfik inoqaqimmat maanga aqqutissarsioqqaarsinnarluni aajuna puutilerpoq. Linda, uunga saalaanngualaariarluta. Linda, tassa illit 2001-imi nunarsuarmi pissartanngorniunnermi Italiami peqataavutit. Ullut taakku ilinnut qanoq initutigippat? Taamanikkut initoorujussuupput, nuannaartorulluinnakkakka taamani unammiartoqatigivakka arnakalaallit. Nuannersorujussuuvoq. Suna eqqaamanerpaaviuk taamani pisuni? Kalaallit illersuineri taavalu unammisaq qanoq pikkorilluinnartigigaluarlutik, arsaqatitta aamma akersuulluarsinnaatigineri taakkua eqqaamasaqarfigilluarpakka. Taamani aamma unamminermi Japanimut unamminersi taanna aamma puigunaatsuuvoq, tassami naligiittorujussuullusi unammivusi unamminermi tassani. Suu, tassa taamaappoq. Uanga amerlanertigut peqataagama nukarlersaallunga taamanikkut 18-iinnarnik ukioqarlunga, taava misilittakkanik katersiniassagamik peqataagama, taava isiginnaartarfimmiingaatsiartarama. Nuannersorujussuuvoq oqareernittut, nuannaartorilluinnakkat holdeqatigalugit taamanikkut, uanga tassa taakkua holdeqatikka nuannaartorilluinnartuugakkit. Tassa taamani kalaallit arsartui allaat nunani allaninngaanniit maluginiarneqarput, Karen Maria Kyed Frederikseninngornikoq taanna. Suu. Taamani allaat Italiamiit pisiariumaneqarpoq, Danmarkimi unammisartuupput, aamma arlaqarput Danmarkimi taamani unammisartut. Taakku iligiittut taamani ataatsimoornersi illit qanoq maannamut eqqaamasarpiuk? Nuannersorujussuarmik eqqaamavara, aamma inuusuttortaagama eqqaareernittut taamanikkut tigulluarnikorujussuugaanga, aamma tapersersuerujussuartarpoq, taavalu aamma sungiusarujussuartarneq, taavalu ajugaarusussuseq taanna ingerlateqqinniartaramikku, holdit taakku puiunngisaannarpakka ingasattorujussuupput. Naggataatigut uani Sisimiut timersortarfiata alianaarfiuvoq, ukiut 13-it inersimasut pissartanngorniunnikuunatik maani Sisimiut timersortarfianni. Ullut makku ilinnut qanoq ippat? Nuanneqagamita taama pikkusutsigigatta. Immaqa aqqaamasagatta silaarutigaattarunarpoq. Nuanneq pikkunaq aamma halli alianaak taamatut uummaritsigisumik illersuisullu. Taama sukataaqataarujussuarlutik pineri nuannertorujussuuvoq. Qujanarlu maani nikorfaqataalaarsinnaagavit. Uangattaaq qujan. Taava aajuna Tanja Christiansen. Tanja, tassa maanna misilippat Savalimmiuniikkallarlutit assammik arsarneq tassani siuarsarfigerusullugu. Taakaniinnerit maannamut ilinnut qanoq pissarsiaqarfiua? Ima pissarsiaqarfigeqaara. Inuttut taavalu håndboldikkut. Ingammik sapaatip akunneri tamapajaasa unammisarluta. Qaffasissuseq qanoq ippa taakani unammeqatigisartakkavit akornanni? Ima maanngaanniit qaffasinnerujussuuvoq. Aamma soorlu landsholdikujuit Savalimmiuniittortai unammisarpagut. Taakku VM-ernikuut ilaat. Qanoq sukkatigitassamik takusarpagut Savalimmiormiut nunanut pissaanilissuarnik unammillertut, unamminerup iluani sukkassuseq qanoq ittarpa peqataaffigalugu? Suu, sukkasoorujussuusarput, ingammik uku top holdit etsit nalaaniittartut, assut sukkasuumik håndboldertarput. Aamma uaniittannguatsiarpoq Savalimmiormiut målmandigissorujussuusaramik iserteriakkat tassami tassaniisumik aliutigeqqissaasarmata ilinnut tamakku qanoq ilinniarfiuppammita? Suu, ilinniarnartorujussuuvoq ingammik taama pikkorissunik målmandeqartut. Suu, ajornarneroqaaq kisianni misilittarlugu, misileqattaarlugu. Maannakkut tassa Savalimmiuniipputit, kisianni siunissaq soorlu ungasinnerulaartoq eqqarsaatigalugu assammik arsartartut illit qanoq pilersaaruteqarpimmita? Tassa paasinarsissaaq. Massakkut sæsoni naavoq Savalimmiuni, taava maanga uteqallarpunga. Kisianni aamma ilinniarnissara paasilaariarlugu. Paasinarsissaaq. Planeqanngikkallarpunga massakkut. Kisianni assammik arsarneq soorlu unitsikkallarunanngikkit? Naa, unitsinnavianngilara. Qujanarlu maani aamma oqaloqatigilaarsinnaagatsigit, ingerlaqqilluakuttoorna. Qujanaq, ilissilu. Ja, innillarpugut immikkoortup aappaata aallarteqqinnissaata tungaanut.